ikaw maldito man ikaw, Toby. Ha? Nganong maldito man ikaw? Ha? Ngano man lagi si kuya, buutan man lagi si kuya. Oh, hello. Maldito ko nimang Unsa man? Ay. Maldito kayo guys no. Ha? Unsa man? Unsa man na maldito man ikaw. Maldito kayo. Maldito kayo. Kinsay maldito? Si Toby? Maldito ikaw, Toby? Maldito ka no, maldito. Maldito ka, ayun na, maldito si Toby. Darao si Toby na mo. Perting maldito ha. Ginapanggigilan mo ko sa suko sa kay kumot-kumot na ko na raw. Amo na. Be happy. Be happy.